Governu liuhusi Ministériu Finansas sei hahú halo pagamentu saláriu 13º iha fulan Janeiru ne'e nia laran ba funsionáriu públiku sira ne'ebé seidauk simu. Kinta-feira ne'e, Ministra Finansas Ho Ben Saith Eli halo audiénsia ho Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, hodi diskute kona-ba problema saláriu 13º ne'ebé sai kestaun ba funsionáriu públiku balun. Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso promete, iha fulan Janeiru ne'e nia laran, Ministériu Finansas sei verifika funsionáriu sira ne'ebé seidauk simu saláriu 13º, inklui sira ne'ebé saláriu metade, no balun ne'ebé la simu saláriu iha fulan kotuk, hodi halo pagamentu iha fulan ne'e, inklui saláriu fulan Janeiru nian. Governante ne'e afirma, governu liuhusi Konsellu Ministru deside ona, orsamentu sei foti husi kada ministériu ida-idak nian, tanba lei fó dalan atu ministériu sira halo alterasaun husi kategoria seluk, hodi reforsa kategoria saláriu vensimentu. Tuir ministra, erru ne'e akontese tanba ministériu balun halo rekrutamentu ba funsionáriu foun iha fulan klaran. Dentru iha asuntu ida ne'ebé kona-ba 13º, no mós instituisaun Estadu balun, ke sira-nia saláriu ne'ebé negativu. Entaun, Parlamentu Nasionál bolu Ministra das Finansas, no mós Ben Saith Eli, hodi depois aprezenta, esplika entaun ne'ebé resultadu governu nian atu esplika razaun prinsipál tanbasá maka iha entidade Estadu sira la konsege selu saláriu 13º ba funsionáriu sira ka ajente sira servisu iha Estadu. Entaun, ohin ami responde ona katak Konsellu Ministru konkorda mós, ami akompaña katak ami iha Janeiru nia laran, Ministériu Finansas halo verifikasaun hamutuk ho liña ministériu sira ne'ebé sira-nia ema la simu saláriu negativu ou balu sira selu metade ka buat hirak, ami sei verifika, mós ami sei selu saláriu 13º, no mós saláriu Janeiru nian, no mós ba sira seluk ne'ebé maka iha mês balu la simu, ami sei halo kalkulasaun para halo sei pagamentu. Sin, pagamentu, ha'u dehan Janeiru, katak kalendáriu ne'ebé iha ne'e, entre 15 até 20, data ikus ba sira konfirmasaun ne'e dia 15, depois Ministériu Finansas iha 5 dias ka sira para halo primeiru ba saláriu permanente nian uluk, depois ida-ne'e tarifa kontratuál sira para halo pagamentu. Konsellu Ministru deside katak ministériu ida-idak sei foti orsamentu sira-nian, maibé ita hatene mós katak lei fó dalan ba sira atu halo alterasaun husi kategoria sira seluk para atu reforsa kategoria saláriu vensimentu. Oke, hanesan ita hatene katak, por ezemplu, Ministériu Edukasaun iha kargu xefia sira anteriór, ne'ebé maka la selu sira iha tempu ne'ebá, entaun, Ministériu foin daudaun ne'e, iha 2025, Ministériu Edukasaun deside atu selu retro ba kargu xefia sira anteriór, no mós iha ida fali ba antiguidade, antiguidade mós halo pagamentu iha tempu ne'ebá, ne'ebé maka ita halo orsamentu ita la prevee ba ida ne'ebá. Entaun, tanba ne'e halo mós negativu. Iha mós balu ne'ebé maka Komisaun Revizaun Orsamentu deside tiha ona valór ida ne'ebé maka ba saláriu vensimentu, maibé sira la halo mós ajustamentu pesoál sira ne'ebé iha, ou mós iha aumentu ba pesoál balu ne'ebé maka iha, ou aumenta saláriu ne'ebé iha, entaun kauza mós negativu. Enkuantu Prezidente Komisaun C Parlamentár, Deputada Cedelizia Faria dos Santos dehan, problema la'ós de'it kona-ba saláriu 13º, maibé iha ministériu balun la selu funsionáriu balun nia saláriu, husi kedas fulan Outubru, Novembru to'o Dezembru. Karik problema ida-ne'e la rezolve, mak Parlamentu Nasionál sei bolu fali Ministériu Finansas atu esklarese, tanba ne'e funsionáriu sira-nia direitu ne'ebé labele viola. Ita fokus liu ba problema ne'ebé maka akontese ba ita-nia funsionáriu sira, liuliu sira-nia pagamentu ba 13º, gaji 13 ne'ebé maka iha ministériu lubuk ida mak la selu sira-nia funsionáriu sira. Preokupasaun boot ida-ne'e, maibé ohin ami ninia audiénsia ne'e, Ministériu Finansas no BNCTL rasik rekoñese katak ida-ne'e erru duni ne'ebé maka akontese. I la'ós, wainhira ami audiénsia ne'e la'ós de'it sira la halo pagamentu ba problema ne'e 13º, maibé iha instituisaun balu, ministériu balu, iha ema balu nia saláriu mós sira la selu husi fulan Outubru, Novembru, Dezembru, depois la aumenta tan ida saláriu 13º ne'e, ida-ne'e mak talvés mosu deskontentamentu husi ita-nia funsionáriu sira. Entaun, ita-boot sira hatene katak ohin ami haree ona, sira halo ona vairmen, pedidu vairmen ba OJE 2026 nian, karik ohin ministra dehan ona, iha fim tama de saláriu 13º, saláriu sira ne'ebé mak la selu iha 2025, sei tama dala ida iha OJE, iha pagamentu ba saláriu Janeiru nian. Ami husu nafatin ba ita-nia maluk sira, se karik saláriu Janeiru maka sira la simu, inklui décimo terceiro saláriu ne'e, bele mai fó-hatene fali ba ami Parlamentu, liuliu Komisaun C, para ami atu follow up. Se problema ne'e la rezolve, ami sei bolu fila fali Ministériu Finansas mai, sei halo audiénsia, tanba ami hakarak problema ne'e rezolve to'o fin. Tanba ne'e ema nia direitu, ita labele viola. Oke. Problema ne'e sei parte para identifika, mas sei detalhe. Hanesan ohin hatete dehan iha ministériu sira, ezemplu ida iha Ministériu Edukasaun, entaun sira halo rekrutamentu ba profesór sira, ita-boot sira hatene folha ba lista kandidatura ne'e, ne'e mak sira seidauk halo pagamentu, depois iha mós governu anteriór nian iha balu ne'ebé maka tuur tiha hanesan kargu xefia, diretór eskola, tuir loos sira atu simu subsídiu, sira la hetan subsídiu, entaun ministériu tenke halo pagamentu hotu, inklui funsionáriu sira área rurais sira la remotas também, mas sira la selu, entaun sira tenke selu tanba ne'e nesesidade duni, ema nia direitu. Ida-ne'e impaktu ba sira-nian rasik. Agora balu nian lae, balu hatete dehan rekrutamentu fali funsionáriu fulan klaran, maibé ha'u ladún haree, ohin ami husu mós ba Ministériu Finansas atu fó lista ne'e mai, para bele hatene katak iha duni rekrutamentu, maibé ohin sira mós hatete katak ho Komisaun Funsaun Públika halo ona alterasaun ba saláriu, eskalaun salariál, ne'ebé mak simu saláriu boot karik bele halo redús, ami ohin haruka mós ba asesór sira ne'ebé mak karik saláriu boot liu, bele mós halo redús para bele taka fali kuak sira. Portantu, iha ministériu hamutuk 14 mak sai negativu ba saláriu décimo terceiro nian. No Konsellu Ministru deside ona foti millaun 4.5 husi OJE 2026, hodi selu saláriu mensál no décimo terceiro ba funsionáriu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.